everybody, and welcome back again to RDiculous, where we have a new challenge again for today. When you got pancake challenge, basically our staffs chosen 2 images. Yes, for us to draw. And then at the end, the staffs will vote who has the best, and we'll see who wins. Let's get to the kitchen then. 3, 2, 1. มาบอกมาสตาฟเราจะทำรูปอะไร SpongeBob. SpongeBob SquarePants. มาโอเคเริ่มก่อนเลยยังไงวะ ไม่เคยทำแพนเค้กว่ะต้องวาดร่างทรงก่อนดูได้อยู่เว้ย Commentary หน่อยดิ แป๊บนึงคือมัน เนี่ยเอาตรงนี้มาทำอย่างนี้ อ๋อมันมีอย่างนี้ว่ะ ทำไมคะ อ๋อโอ้โห high technology SpongeBob has like skinny ass legs he just has like woo oh my god กูตั้งใจมากเกินไปไม่รู้จะพูดอะไรตีนนี่ตีน SpongeBob ชอบว่ามีแขนไหมตุ้ยวางแขน SpongeBob หรือพลาสติกวะน่ะอุ้ยนี่ Okay. เดี๋ยวกูควรจะวาดตาก่อนนี่หว่า ใช่ เดี๋ยวซ้อนกับกูใส่แว่นตาว่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะฟลิป โมแกนนะต้องฟิลแล้ว เต็มโอ้โหง่ายเกินว่ะจบชนะโอ้ my Jesus Yours looks like it's from straight up like the back room shit คนน่ากลัวเลยแขนกูจะขาด มันทำแรงเกิน โอ้ย Okay, flip. อ้าวอะไรวะเนี่ยต้นฉกกูให้ได้เฮ้ย Damn. You got like the texture that's for sure Flip ดิ ของกูอ่ะมาสิเฮ้ยแขนมันปั๊บกู อุ้ยตุ้ย flip ของมึง แขนจะขาดมึงฟลิปได้ไงวะอันเดียวไม่เข้าใจมึง มันเบิร์นแล้ว เอาใส่จาน นี่ เออ ความชิบหายของเรา2 คนมันแข็งด้วยมันแข็งมากเล ของ ย ตุ้ย Golden burn. Next pair 3, 2, 1 Hi. SpongeBob, right? Let's get to it SpongeBob. It's already cooking. It's too fast. Square body. And then the leg and the arms. Eyes. And mouths. Don't forget his necktie. มันโคตรเงียบเพราะมันต้องโคตรตั้งใจอะ I'm focusing so hard ของกูก็โอเคอยู่นะ Why is she doing the face? Oh my god, she's tryharding so I should have just done the face. Why did I do the body? God, she's so smart. This dude's like 500 IQ, man. Holy shit. Next round ตีนกูมือกลมๆแล้วกันนะ How is this fair? พี่ว่าไงของเราพี่ว่าแต่ตั้งใจของตัวเอง Then like if SpongeBob was a fucking SCP monster. Or like SpongeBob the radioactive episode. Oh, SpongeBob, why are you so hard? SpongeBob! Look at his necktie! Look at that! ของทอมสีสวยมากอะ Actual godlike man. Oh, people that's how you people cover themเลยเหรอ I see. I'm proud of mine. Look at golden brown man. ของทอมสีสวยมากเลยอะ The SpongeBob ไม่สวย He even has an afro. แบบกินแล้วอร่อยอะ ใช่ได้กินอร่อยไม่แล้วกัน ยัง มันหลอก เฮ้ยเดี๋ยวกูได้กินไหม Yep เดี๋ยวโอ้ชิ ลิปมัว เฮ้ย what the คนนี้ขาวเกิน มันขาวอะพี่นึกว่าตรงนั้นมันจะไหม้ Pretty nice. Looks like artist like first tries. French first tries this Oh shit. แขนกูโง่กลับไปI'm gluing it I'm She gluing it actually gonna do it. Oh my god, she is. That's burnt now. yes เฮ้ยมันเนาะโคตรน่ารักเลยอะ เป็นน้ำมัน โอ้ Oh shit. โอ้ชิโอ้แมงไหม้อีกโอเค
As you can see, it's hers. A bit burnt. SpongeBob got into a fist fight. This one just looks like if I was just born and I made SpongeBob. แต่สีดูน่ากินมากอะ Yes. Round 2 let's go คำที่สองคือ Thanos as cute as he is okay let's start อุ้ย เงียบกันจัง กำลังกูซีเรียสมาก No bad. Just only focus I like doing film like you do เฮ้ยอย่าขำดิ เหมือนตัวนั้นในมวยปั้มอะ fucking mad in Wii Sports Oh shit, the body. Oh, forgot. โอ้ยยากชิบหาย สุดยอด อย่าไปเตะอย่าไปเตะคือใส่ฟิลแม่งเลยได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ทันแล้ว oh no oh no Morgan you done a mistake come on I think I'm too ambitious มีผลต่อคะแนนนะเว้ย hard work pays off man แม่งยากซะเหลือเกินไม่ไหวอ่ะแม่งยากแม่งเอ้ย Do you know why the number 9 is afraid of the number 7 7 8 9 huh I was not scared he's dead. This dude thought it was a wrong joke. Morgan's. what What did Thanos say to his mom? what did he say what did he say I'll be inevitable. well he's like in his mother mother I am inevitable Mother. I guess birth control's out the option I'm inevitable. inevitable Tom Inevitable. inevitable I'm inedible. inevitable You know what this Thanos will never do? he looks so angry I'm getting better this is fun I might just do this as a hobby I was gonna say skitters but I heard that's Japanese อุ้ยตาโนอตหลวงพี่ตาโนอตสาธุครับมึงฟลิปง่ายเลยตุ้ย Look at him Look at how angry he is He's about to snap the whole universe Beautiful. Looks like toasted bread on Thanos กูได้กลิ่นไหม้อะไร พอไม่แล้ว Oh shit. Oh come on man I put so much work into it หน้าตาเหมือนกันเลยนะของตุ้ยมีการพัฒนานิดนึงไม่รู้พัฒนาลงหรือพัฒนาขึ้น อีกฝั่งหนึ่ง Lung. Our turn. โอเค What? Fat body. หน้ากูเบี้ยวแล้วหนึ่ง ไม่ต่างกัน Eyes. เดี๋ยวนะ ไม่มีค่ะ กูลืมค้าง หน้าเหมือนอุลตร้าแมน It's so quiet, man. That's literally a whole Yoshi Thanos Oh my god, it scanned off the Thanos. Oh, she's so white. ที่นึงแม่งโกงอ่ะแม่งจับไม่ถึงหรอก I can't do that. Yeah, what? That's not fair. Wow. ใจเย็นเฮ้ย And then I will say something. Oh my no ดูดีของพี่มันขาวมากเลยอ่ะIs it raw? Can I eat this? Where's the other one? ร้อนโอ้ shit โอ้ hell no Oh, it's probably burnt now. Go. Fucking Thanos! It's not that bad. It's pretty bad Wow. compared to my SpongeBob. เฮ้ยพี่มิว เดี๋ยว กูได้กลิ่นไหม มันควันขโมงเลย มึงได้กลิ่นไหมกันไหม Yes. โอ้ย แรงไหมกูบอกแล้วเห็นไหมกูจะทำไหมทุกครั้งเลย โอ้ย Okay. ครับ ครับผม อันนี้คือไม่โอเคครับส่วนฟอร์พวกมึงไม่ ของกูตายหาแล้ว จะหลับแล้วเนี่ย อุ้ยแค่ No. ไม่มีใครเห็นเอ๊ะ And we're back with all of the results from all the contestants. Now we also know who got all the places. And now, hey, this is food เลย โอเค เราจะบอกที่ 3 ก่อน ที่ 3 ของ SpongeBob ก็คือ Dennis Oh, okay, third place. Good stuff. Okay. Okay.
ต่อมานะเราจะมาบอกพี่โหลคือที่ 4 นะ ที่ 4 ก็คือแบบ เราเห็นเราแบบตกใจอะที่ 4 ก็คือมอร์แกน Thank you I tried so hard มึงเล่น โอ เราได้ เค กูแล้ว ทีนี้อันนี้คือชนะเลิศที่ 1 นะ ที่ 1 ก็คือ พี่มิว ดีแล้วนะ make sense เอาโคตรยัง ที่ 2 ก็คือทอมนะทุกคน My SpongeBob แต่สีสวยคนดูอะ โอเค ใช่ของทอมสีสวยจริง ต่อไปคือตานอสนะตานอสที่ 3 คือกูซองมากเลย ของทอม ที่สามอ่ะ ทอมที่ ไม่แปลกใจนะเว้ย 3 ไม่ต่างกันเลย มันเป็นอาร์ตสไตล์เดียวกันอะ ไม่ใช่ใช่ ต่อมา อันนี้น่าตกใจมาก ที่ 4 ของตานอส คือเดนิส แต่ told you man I got better ต่อมาที่ 1 ชนะเลิศก็คือพี่มิวแล้วและที่ 2 ก็คือทอมแก Hell yeah from fourth place to second place I didn't do so bad หอมมากเลยตรงไม้ๆอ่ะ อย่าเพิ่งกิน outro time So that's it for our video see you guys in the next videos bye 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 bye